A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie Jiem En Fin-Saeng duqv nzuonx daaih aengx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv daaih kauv hoqc Ging-Sou nyei waac, yaac duqv maaih qangx jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih hoqc taux Gong-Zoh da'cietv zaang da'yietv mingh taux 53 yiemc orqc. Ih hnoi nyei hoc dauh se gorngv taux Stephen zunh doz kuinx I^saa^laa^en Mienh. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou yaac oix panh pei diqv dien taux naaiv buonv Gong-Zoh sou orqc, weic zuqc bun mbuo hiuv duqv taux ninh nyei qorng, hiuv duqv taux ninh nyei ndau wuov, maaih yietv maaih nyeic mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo hoqc norm dorngx. Gorngv taux naaiv buonv Gong-Zoh sou yietc zungv maaih 28 zaang zeiz nyei saah. Naaiv mbuo bun nqoi benx buo ginc. Da'yietv ginc yiem da'yietv zaang mingh taux da'cietv zaang se dongh gorngv taux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux zorng-zengx zunh kuv fienx. Ye^lu^saa^lem Zingh gu'nyuoz maaih lengc jeiv hnamv taux Yiutai Mienh. Liuz naaiv yiem da'betv zaang mingh taux 12 zaang se nuqv jienv mingh yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mingh jiez gorn hiaangx mingh taux Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, weic zoux zorng-zengx zoux zingh ginx. Weic naaiv lengc jeiv mbuo nuqv buatc jiez gorn kuv fienx mingh taux Janx. Liuz Filipv benx yietc dauh dongh Tin-Hungh jiez gorn longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong mingh caux Janx jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz da'faam ginc yiem 13 zaang mingh taux 28 zaang se gorngv taux mingh jomc lungh ndiev zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx. Weic naaiv mbuo buatc dongh Tin-Hungh longc nyei lengc jeiv, longc jienv nyei wuov dauh gong-zoh se ndau wuov Baulo sai-diex. Weic naaiv buatc ninh jiez gorn yiem ndau wuov cuotv mingh lorz Janx weic zoux Ziouv nyei zorng-zengx fai zunh kuv fienx orqc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nzuonx taux naaiv, ih hnoi mbuo hoqc taux da'cietv zaang se caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gu'nyuoz. Maaih yiem naaic Tin-Hungh manc-manc koi jauv bun I^saa^laa^en Mienh longc Tin-Hungh nyei gong-zoh douc waac mienh hnangv haaix nor manc-manc taan Ziouv nyei kuv fienx yiem Yiutai Mienh cuotv mingh taux Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv orqc. Hnangv naaic mbuo nzuonx taux yiem Ging-Sou nyei waac, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou nyei waac liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc gaax Saa^te^fen hnangv haaix nor zunh doz kuinx I^saa^laa^en Mienh. Liuz mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc. Maiv gunv Saa^te^fen dongh Tin-Hungh bun ninh maaih Singx Lingh buangv ninh nyei hnyouv, mv baac mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv se gengh ngaengc yaac hmuangx haic taux kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Saa^te^fen kuinx I^saa^laa^en Mienh. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor ndau wuov bun mbuo hiuv duqv taux baamh mienh nyei hnyouv dongh maiv laengz zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx se hnangv haaix nor orqc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daaih koi ndau wuov Gong-Zoh sou yiem da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 53, se ndau wuov ndaauv deix nyei hnamv daaih mbuo mv maaih ziangh hoc doqc duqv nzengc yiem naaiv ih hnoi oc, weic zuqc ziangh hoc hnangv naaic mbuo hnamv daaih mv maaih ziangh hoc haih doqc duqv nzengc nor, mbuo doqc norm dorngx liuz hitv dangh maaih maanc panh pei nuqv jienv gorngv taux norm baav dorngx orqc, weic zuqc ziangh hoc se nangv nyei. Ndau wuov oix doqc yiem ndau wuov da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc liuz dangh mbuo setv mueiz mbuo doqc 51 yiemc mingh taux 53 orqc. Gong-Zoh sou da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc hnangv naaiv gorngv, Domh sai mienh naaic gaax Saa^te^fen, Naaiv deix sic za'gengh maaih nyei fai? Saa^te^fen dau, Zuangx mienh gox caux zuangx gorx-youz aah! Muangx yie gorngv oc. Mbuo nyei ong-taaix Apc^laa^ham yiem Me^so^po^te^mie maiv gaengh mingh Haalaan wuov zanc njang-laangc nyei Tin-Hungh hinc cuotv daaih, gorngv mbuox ninh, Oix zuqc guangc jienv meih nyei deic-bung caux meih nyei cien-ceqv mingh yiem dongh yie oix bun meih hiuv wuov norm deic-bung. Liuz mbuo aengx mangc yiem da'7 zaang 51 wuov yiemc mingh taux 53 oc. Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah! Meih mbuo m'normh hoz, maiv muangx Tin-Hungh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix fih hnangv nyei, haaix zanc yaac ngaengc jienv Singx Lingh. Maaih haaix dauh douc waac mienh maiv meih mbuo nyei ong-taaix zoux doqc jiex? Liemh daaih douc waac gorngv baengh fim wuov dauh oix daaih. Mbuo nyei ong-taaix zungv daix ninh mbuo guangc mi'aqv. Ih zanc baengh fim wuov dauh meih mbuo maaic yaac daix ninh guangc. Fin-mienh jiu Tin-Hungh nyei leiz-latc bun meih mbuo. Meih mbuo yaac duqv zipv mi'aqv, mv baac maiv ei jienv zoux. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Singx Lingh maiv koi, maiv taan, maiv porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo jouh meih, tov meih nyei Singx Lingh tengx koi nqoi Ging-Sou nyei waac, liuz bun yie mbuo mengh baeqc. Tov meih njaaux yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz bun yie mbuo hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc, dongh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. O Ziouv aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo nyei maengc, goiv yie mbuo nyei hnyouv haih laengz nyiemc, haih laengz zipv yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Maiv gunv ih hnoi dongh sienx Ziouv nyei mienh duqv muangx haiz Ging-Sou nyei waac, bun Ging-Sou nyei waac haih tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux yaac henv faaux. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx kaux Yesu nyei mienh muoz-doic. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung muangx haiz naaiv norm dienx taaih, bun Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh nyei njang-laangc hinc cuotv Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei zien leiz yiem ninh mbuo nyei hnyouv mbeux cuotv daaih, bun ninh mbuo haih mengh baeqc, haih goiv hnyouv nzuonx, haih sienx kaux Ziouv Yesu, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac haih zipv Ging-Sou nyei waac bieqc daaih zorc tengx ninh mbuo leih ndutv Saadaan zuiz nyei qaqv, leih ndutv baamh gen hiuang orqv wuov dauh Saadaan, mienv nyei hungh, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi, yaac maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz daic liuz nyei Tin-Hungh. Meih za'gengh yietc liuz ziangh jienv, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. O Ziouv aac, yie mbuo jouh meih yaac kaux meih oc ih hnoi naaiv. Yie mbuo laengz zingh meih Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc, haih ei jienv zoux, haih duqv yietc liuz nyei maengc, maaih ziangh maengc hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Laengz zingh meih, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou se mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Stephen zunh doz kuinx I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei ndau wuov douc waac mienh fai Tin-Hungh nyei gong-zoh, ndau wuov dongh Tin-Hungh ginv longc nyei mienh, ninh mbuo za'gengh a'hneiv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hnamv taux Stephen nyei ziangh maengc, mbuo buatc ninh nyei maengc, ninh zunh nyei doz, ninh njaaux nyei waac, yietc zungv nyungc-nyungc se doix jienv ei jienv Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Stephen biux mengh Singx Lingh hnangv haaix nor jiez gorn longc ninh zunh doz. Ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. O mbuo buatc taux ninh hnangv haaix nor jiez gorn zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh hnangv haaix nor taan Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem jiez gorn taux setv mueiz. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux Stephen hnangv haaix nor zunh Ziouv nyei kuv fienx, hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei zorng-zengx zingh ginx bun mienh hiuv taux Tin-Hungh, bun I^saa^laa^en Mienh duqv jangx taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo douh zong se yiem haaix daaih. Liuz mbuo haih hiuv duqv taux Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, dongh jiez gorn liepc fai jiez gorn ginv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo nyei ong-taaix hnangv haaix, weic bun ninh mbuo nyei hnyouv mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Naaiv se benx longc jienv haic dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv yiem ih hnoi naaiv. Liuz mbuo lomh nzoih mangc mangc gaax, domh sai mienh yiem da'yietv yiemc, domh sai mienh naaic Stephen taux naaiv deix jauv, oix hiuv duqv muonc taux Tin-Hungh nyei jauv. Saa^te^fen dau zuangx mienh caux gorx-youz mbuo yiem wuov, ninh jiez gorn gorngv nuqv jienv taux Tin-Hungh longc jienv jiez gorn ndaangc. Ninh gorngv, Tin-Hungh jiez gorn ginv fai Tin-Hungh jiez gorn heuc Apc^laa^ham, dongh yiem Me^so^po^te^mie nyei ziangh hoc cuotv jauv ei jienv Ging-Sou nyei waac, jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac fai jiez gorn muangx Tin-Hungh, cuotv mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh jiez gorn da'yietv longc jienv ninh gorngv Tin-Hungh ganh jiez gorn ginv yaac heuc Apc^laa^ham. Weic naaiv mbuo buatc taux kuv fienx se yiem Tin-Hungh jiez gorn daaih. Tin-Hungh ganh jiez gorn ginv, jiez gorn liepc, jiez gorn heuc Apc^laa^ham, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic. Weic naaiv Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham jiez gorn yiem ninh yiem nyei dorngx weic muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yiem da'nyeic mingh taux da'faam gorngv, gorngv mbuox ninh, Oix zuqc guangc jienv meih nyei deic-bung caux meih nyei cien-ceqv mingh yiem dongh yie oix bun meih hiuv wuov norm deic-bung. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv yiem ninh nyei dorngx weic mingh dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei deic-bung, dongh Tin-Hungh oix bun ninh yiem nyei dorngx. Naaiv se Tin-Hungh ganh jiez gorn. Weic naaiv mbuo buangv taux kuv fienx nyei jauv, Saa^te^fen zunh doz kuinx gorngv nyei jauv, se mbuo buatc bun baeqc fingx hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh jiez gorn. Kuv fienx mv zeiz mbuo baamh mienh hnamv cuotv jiez gorn. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo zunh nyei kuv fienx mv zeiz mbuo benx baamh mienh guaih gorngv cuotv daaih, fai haaix dauh guaih gorngv cuotv daaih nyei kuv fienx. Mv baac se benx kuv fienx dongh yiem Tin-Hungh fungx njiec daaih bun mbuo baamh mienh siou jienv sienx kaux Tin-Hungh liuz, dorh naaic norm kuv fienx naaic mingh taanx taux ganh dauh. Weic naaiv ih jaax hnoi maiv gunv mbuo mingh muangx mienh zunh kuv fienx, fai Tin-Hungh nyei jauv, sienx Yesu nyei jauv, mv zeiz mbuo baamh mienh la'guaih gorngv cuotv daaih, fai mv zeiz janx-yangh yinh zorng-hlang ninh mbuo gorngv cuotv daaih bun mbuo sienx. Mv baac Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh heuc paaiv cuotv fai fungx ninh nyei fienx bieqc taux naaiv baamh gen, bun mbuo mienh maaih lamh hnamv liuz dorh naaiv norm kuv fienx mingh taanx taux ganh dauh. Weic naaiv Saa^te^fen cingx daaih jiez gorn hnangv naaiv gorngv. Ninh gorngv taux Tin-Hungh jiez gorn hnangv nor ginv Apc^laa^ham. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor bun jiex gaatv nyei leiz ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv. Yiem da'betv yiemc, yiem naaic Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham liuz, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun jiex gaatv nyei leiz weic benx zoux ngaengc waac. Yiem da'betv wuov yiemc gorngv, Tin-Hungh ziouc bun jiex gaatv nyei leiz zoux laengz ngaengc waac nyei jangx-hoc. Hnangv naaic, Apc^laa^ham nyei dorn, I^sakc, cuotv seix buangv 8 hnoi, Apc^laa^ham tengx ninh jiex gaatv nyei leiz. I^sakc zoux Yaakopv nyei die, Yaakopv yaac zoux mbuo nyei 12 dauh ong-taaix nyei die. Saa^te^fen nuqv jienv bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv gorngv, mbuo nyei ong-taaix dongh jiez gorn yiem Apc^laa^ham daaih wuov, maiv gunv I^sakc, Yaakopv, naaiv yietc zungv ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei leiz-latc, laengz nyei ngaengc waac, ei jienv jiex gaatv nyei leiz zoux, benx jangx-hoc bun taux Tin-Hungh caux ninh mbuo laengz waac. Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv taux ninh mbuo. Weic naaiv se gorngv haaix dauh hiuv duqv gorngv fai benx ndau wuov Apc^laa^ham nyei fun-faqv, yaac fih hnangv oix zuqc sienx, yaac zuqc kaux, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Jiex mingh Saa^te^fen yaac aengx gorngv borqv jienv mingh. Mv daan taux ninh ong-taaix-ngaeqv, ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc zuqc buangh ngorc hnaangx. Liuz I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh aengx liepc Yosepv weic tengx njoux I^saa^laa^en Mienh dongh zuqc ngorc hnaangx nyei ziangh hoc. Yiem da'juov naaiv deix ong-taaix mueic jietv ninh nyei youz Yosepv ziouc maaic ninh mingh I^yipv Deic-Bung zoux nouh, mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Liuz hnangv nor, Yosepv maaih cong-mengh yaac zoux duqv horpc I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh. Faalo Hungh ziouc bun ninh gunv I^yipv Deic-Bung, yaac gunv nzengc hungh dinc. Liuz nqa'haav deic-bung caux Kaa^naa^an Deic-Bung zuqc ngorc hnaangx, hoic ninh mbuo zuangx mienh. Mv baac Tin-Hungh aengx njoux I^saa^laa^en Mienh weic longc Yosepv nyei ziangh maengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih buonc yiem ninh mbuo nyei douh zong, bun ninh mbuo hiuv duqv taux, I^saa^laa^en hiuv duqv taux gorngv I^saa^laa^en nyei fingx se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mv daan Yosepv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc Yosepv weic njoux I^saa^laa^en Mienh, liuz bun I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong bieqc taux I^yipv Deic-Bung, liuz yiem wuov zuqc zoux nouh camv, Liuz nqa'haav hungh jaa tiuv, Faalo tiuv. I^saa^laa^en Mienh zuqc siouc kouv liuz, Tin-Hungh aengx bun haaix dauh? Mose. Saa^te^fen gorngv, 7 zaang 20 yiemc, doix zuqc wuov zanc Mose cuotv seix daaih yaac ei Tin-Hungh buatc ninh ziangh duqv nzueic haic, ninh nyei die maac ziouc dorh ninh yiem biauv buangv 3 hlaax nyieqc. Dorh mingh haaix nor? Faalo sieqv tengx dorh. Ging-Sou gorngv Mose duqv hoqc nzengc I^yipv Mienh nyei cong-mengh nyei jauv. Ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic za'gengh zoux duqv guai haic. Tin-Hungh yaac bun Mose cuotv seix weic longc ninh hoqc hiuv yiem I^yipv Deic-Bung nyei cong-mengh banh zeic, weic longc ninh zoux bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih zaangc Tin-Hungh. Yiem 35 wuov yiemc gorngv, naaiv dauh Mose dongh zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nqemh wuov dauh. Ninh mbuo gorngv, Haaix dauh orn meih daaih gunv yie mbuo, tengx yie mbuo dunx sic? Tin-Hungh ganh longc yie yiem ndiangx-dorn-fomv hinc cuotv wuov dauh fin-mienh paaiv Mose gunv ninh mbuo yaac njoux ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh bun Mose cuotv seix yaac longc ninh, heuc ninh. Maiv gunv ninh biaux mingh, Tin-Hungh heuc ninh nzuonx daaih zoux Ziouv nyei gong. Naaiv Saa^te^fen zunh nyei doz kuinx I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hnamv taux naaiv deix jauv maiv zeiz ca'bouc cuotv, ninh mbuo hiuv duqv ndingc naaiv se Tin-Hungh ganh jiez gorn. Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih buonc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, yiem ninh mbuo nyei douh zong, weic bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv maiv daan Mose nyei ziangh hoc dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, Tin-Hungh aengx bun Yo^su^waa tengx dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh Tin-Hungh laengz weic Apc^laa^ham ndaangc wuov. Yiem 45 yiemc wuov gorngv, nqa'haav mbuo nyei ong-taaix duqv nzipc wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh yaac bienh gan jienv Yo^su^waa mingh. Taux ninh mbuo daaih nzaeng deic-bung, dongh Tin-Hungh zunc yiem ndaangc wuov deix mienh tuix cuotv naaiv norm deic-bung. Ninh mbuo bienh jienv wuov norm ndopv-liuh bieqc ndopv-liuh yaac yiem naaic taux Ndaawitv Hungh nyei lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh aengx longc Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc taux Tin-Hungh Kaa^naa^an Deic-Bung liuz, bun ninh mbuo maaih deic-bung yiem wuov. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong, zoux gong yiem I^saa^laa^en Mienh korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz Saa^te^fen yaac aengx zunh doz nuqv jienv taux Ndaawitv Hungh, Saa^lo^morn Hungh, dongh Ging-Sou gorngv zoux horpc Tin-Hungh a'hneiv, liuz tov Tin-Hungh liuc leiz oix maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz Saa^lo^morn nyei ziangh hoc, ninh mbuo liepc zoux Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic bun I^saa^laa^en Mienh jangx taux Tin-Hungh nyei ndo wuov hatc maaz, bun ninh mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac mbuo setv mueiz mbuo mangc yiem 51 jiez gorn, Saa^te^fen nzutv zunv gorngv taux ninh zunh doz nyei waac, bun mbuo hiuv duqv taux I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc bun Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv ndongc haaix doix-dekc Tin-Hungh. Yiem setv mueiz 51, maiv gunv Saa^te^fen zunh doz nuqv jienv gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn ginv Apc^laa^ham dongh benx ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang nyei daaih. Taux ih zanc naaiv, I^saa^laa^en Mienh yaac hnyouv ngaengc yaac doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih nzutv zunv ninh nyei zunh doz waac, Saa^te^fen zunh nyei doz yiem 51 taux 53 gorngv, Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah! Meih mbuo m'normh hoz maiv muangx Tin-Hungh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix fih hnangv nyei, haaix zanc yaac ngaengc jienv Singx Lingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yiutai Mienh nyei hnyouv za'gengh ngaengc, liuz m'normh yaac hoz, maiv muangx Tin-Hungh. Maiv gunv Saa^te^fen zunh nyei doz bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh ngaengc haic, m'normh yaac hoz, maiv muangx Tin-Hungh, yaac zanc-zanc ngaengc jienv Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv ninh mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh nyei baengh orn. Ninh mbuo nyei ziangh maengc maiv duqv yietc liuz nyei maengc, maiv duqv njien-youh orn-lorqc. Daaux nzuonx ninh mbuo yaac zoux doqc hoic douc waac mienh. Haaix dauh zunh kuv fienx, haaix dauh zoux zorng-zengx zunh kuv fienx, ninh mbuo yaac hoic, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc maiv zipv ngaengc Singx Lingh nyei qaqv. Liuz Ging-Sou gorngv yiem 53, Fin-mienh jiu Tin-Hungh nyei leiz bun meih mbuo, meih mbuo yaac hnangv nor zipv duqv mi'aqv, mv baac maiv ei jienv zoux. Hnyouv ngaengc maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx, maaih Tin-Hungh nyei zien leiz, mv baac maiv ei jienv zoux. Naaiv se benx I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, dongh Saa^te^fen nuqv jienv ninh mbuo nyei zuiz weic bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo maiv a'hneiv, ninh mbuo hoic Saa^te^fen nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc taux naaiv deix yiemc Ging-Sou, mbuo mv zeiz gorngv kungx hnamv taux I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac se gorngv mbuo mangc taux baamh mienh nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv, maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv yaac hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo haih gorngv, O, I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv naaic za'gengh hnyouv ngaengc, hnyouv waaic, normh hoz haic. Mv baac mbuo Iu-Mienh ni, o, mbuo Iu-Mienh benx mienh ndau wuov muangx normh, ndau wuov mv hoz, hnyouv maiv ngaengc, fai muangx Tin-Hungh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv biux mengh bun mbuo hiuv taux baamh mienh nyei hnyouv yiem naaiv lungh ndiev, dongh zuqc zuiz gunv jienv nyei hnyouv, zuqc zuiz hoic jienv nyei mienh. Mouz laanh mienh hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh nyei waac. Mouz laanh mienh normh hoz, muangx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, mv baac maiv zipv Tin-Hungh nyei waac. Zanc-zanc ngaengc jienv Singx Lingh, maiv bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv. Zanc-zanc yiem hnyouv doix-dekc jienv Ging-Sou nyei waac, maiv kangv koi hnyouv zipv Singx Lingh nyei gong, zipv Ziouv nyei kuv fienx bieqc yiem ninh nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv naaiv, bun cing mbuo nyei hnyouv se hnangv ndau wuov Yiutai Mienh nyei hnyouv, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx, zuqc dingc zuiz nyei hnyouv, weic zuqc hnyouv ngaengc nyei mienh maiv haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc normh hoz nyei mienh, ngaengc Singx Lingh nyei mienh, maiv zipv Ging-Sou nyei waac nyei mienh, wuov nyungc mienh, wuov laanh mienh maiv haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yietc liuz oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv yie nyei hnyouv ngaengc maiv kangv zipv Ging-Sou nyei waac, se gorngv yie nyei hnyouv ngaengc maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac, liuz maiv kangv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun cing gorngv yie nyei hnyouv se hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Weic naaiv se gorngv maaih naaiv nyungc hnyouv se maiv haih tengx duqv mbuo ganh. Maaih naaiv nyungc hnyouv se maiv haih benx dongh haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh nyei hnyouv. Cingx daaih qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Jangx zuqc mbuo Iu-Mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo buatc maaih naaiv nyungc hnyouv dongh maiv a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv a'hneiv zipv mienh zunh nyei kuv fienx, hnyouv guon Tin-Hungh nyei waac, muangx hiuv duqv mv baac maiv ei jienv zoux. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh bun mbuo haiz maaih qaqv. Naaiv nyungc hnyouv yaac mv zeiz gorngv hnamv taux dongh maiv gaengh sienx nyei mienh hnangv. Maiv gunv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh, maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac nzunc baav Singx Lingh oix mbuox mbuo goiv mbuo nyei aapv eix, goiv mbuo nyei fiem-fingx. Singx Lingh oix mbuox mbuo hatc mbuo nyei ga'qiex, gunv mbuo nyei nzui, gunv mbuo nyei hnyouv. Mv baac nzunc baav mbuo hnangv haaix nor ngaengc jienv Singx Lingh nyei qiex, hnangv I^saa^laa^en Mienh ngaengc Singx Lingh nyei gong yiem Saa^te^fen nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo oix zuqc nyiemc zuiz tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, hnangv I^saa^laa^en Mienh, Ging-Sou gorngv, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei leiz-latc, mv baac ninh mbuo maiv ei jienv zoux. Mbuo Iu-Mienh, sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, mbuo zipv Ging-Sou nyei waac, mbuo maaih Iu-Mienh nyei Ging-Sou waac faan ziangx, dongh mbuo haih mengh baeqc, dongh mbuo haih bieqc hnyouv. Mv baac mbuo zipv liuz hnangv haaix nor, mbuo ei jienv zoux nyei fai? O se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, bun cing mbuo caux I^saa^laa^en Mienh se fih hnangv nyei. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun mbuo. Weic naaiv ih hnoi se gorngv Tin-Hungh dongz mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo mau haic qiemx zuqc Tin-Hungh, bun mbuo yiem mbuo nyei hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv yie haiz yie nyei hnyouv ngaengc haic bun Tin-Hungh, zipv maiv nangc duqv taux Ging-Sou kuinx nyei waac, mbuo seix hnamv mangc gaax, se gorngv ih hnoi mbuo zipv maiv duqv Ging-Sou nyei waac, taux setv mueiz nyei ziangh hoc, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc zipv duqv maiv duqv yaac oix zuqc zipv. Yiem wuov norm ziangh hoc maiv maaih ziangh hoc aengx haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo nyei qangx yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, dongh bun mbuo tiuv mbuo nyei eix, tiuv mbuo nyei hnamv, bun mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo hnamv nyei jauv doix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo nyiemc ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, nyiemc ganh bun Tin-Hungh bieqc daaih tengx mbuo. Mv dungx bun mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Mv dungx bun mbuo nyei m'normh hoz hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei m'normh. Weic naaiv bun mbuo a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac, a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ging-Sou se benx dongh Tin-Hungh longc douc waac mienh fiev daaih benx zien leiz, bun mbuo nyei maengc haih hnangv Ziouv Yesu camv faaux. Weic naaiv mbuo yaac zipv Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo yaac maaih Ging-Sou nyei waac. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo doqc nyei ziangh hoc naaiv, tov Singx Lingh tengx mbuo haih mengh baeqc. Ndorm zinh nziouv hmuangx dongh mbuo muangx dienx taaih, dongh mbuo haiz Ging-Sou nyei waac yiem dienx taaih daaih taux mbuo nyei hmuangv doic, taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc naaiv, koi mbuo nyei hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mbuo nyei maengc oix hnangv yaac zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Mbuo nyei maengc yaac duqv Tin-Hungh korv-lienh, ziux goux yaac dorh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv mv baac ndaangc mbuo oix setv mueiz naaiv, oix longc diqv dien ziangh hoc bun mbuo hnamv mangc taux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo nyei hnyouv hnangv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv nyei fai? Tin-Hungh jiez gorn ginv Apc^laa^ham nyei douh zong, ginv ninh weic benx njang-laangc benx fuqv mingh taux Yiutai Mienh. Maiv daan Yiutai Mienh hnangv, mbuo benx Janx, benx Iu-Mienh mv baac fih hnangv zipv naaiv norm fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei hnyouv doix Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac zipv Tin-Hungh nyei fuqv fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo zingx hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv, duqv buatc taux Ste^fen zunh nyei doz nyei zien leiz, nuqv taux I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv. Maiv daan I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv hnangv, mv baac nuqv taux yie mbuo ganh nyei hnyouv gorngv, yie mbuo nyei hnyouv caux I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, baamh mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh nyei hnyouv dongh zuqc zuiz gunv jienv nyei hnyouv naaiv, se dongh benx hnyouv ngaengc nyei hnyouv, benx m'normh hoz haic nyei hnyouv, dongh maiv a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac, yaac zanc-zanc ngaengc jienv Singx Lingh nyei gong. O Ziouv aac, tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi yie mbuo nyei hnyouv guon weic Ging-Sou nyei waac, se gorngv yie mbuo nyei hnyouv guon weic Singx Lingh nyei gong, bun cing yie mbuo nyei hnyouv se ngaengc Singx Lingh nyei. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hnoi jiex hnoi doqc nyei Ging-Sou naaiv benx Tin-Hungh nyei leiz-latc liuz, bun yie mbuo haih ei jienv zoux. Mv dungx bun yie mbuo muangx haiz Ging-Sou nyei waac liuz hietv jienv, fai maaih Ging-Sou nyei waac doqc liuz, mv baac maiv ei jienv zoux, weic zuqc maiv haih tengx duqv se gorngv mbuo maiv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, tov meih bun hnyouv qaqv yie ganh nyei nza'hmien buonc, bun yie haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Fih hnangv nyei yaac bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih hlo faaux yiem sienx fim, bun yie mbuo nyei maengc hnyouv lingh wuonh goiv yienc tiuv hnangv Tin-Hungh a'hneiv oix bun yie mbuo nor. O Ziouv aac, meih hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Weic naaiv meih cingx daaih bun yie mbuo Iu-Mienh maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou, dongh bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ih hnoi yie mbuo tov Tin-Hungh tengx oc, bun zuangx jiu-baang mienh muoz, bun ninh mbuo haih souv jiez sin yiem Ging-Sou nyei waac, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh, sienx gan Tin-Hungh, yaac sienx longx Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Liuz mbuo aengx maaih qangx buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.